Roomni 8 Chapter 8 Kokno wan sugo Pia Pholani muchwngtwi tongnai rok Borok Pholani kokno wan sugo Sakni muchwngma kokno wan sukmani Abo thwinani lama se Sakni muchwngma kokno wan sukmani Abo thwinani lama se Pholani kokno wan sukmani Abo mumu thangjaknai khabo kesang rejaknai Sak hake abo baino Sakni muchwngma kokno wan suknai borok bo kaitorni ari ngo tamni hinke bo kaitorni kerong rakhokya sobo soino bo abo rakhowi bo manya at sakni muchwngtwi tongnai rok borok kaitorno kaham rui manya noi tamo khe norok sakni muchwngtwi tongya pholani muchwngtwi se tongo tumungno kaitorni phola norokni bisingo tongkhe oklok soise Kristoni pholano manya borok bole bini borok ya obongka kaitorni kokma kata Amen. Semuta-muti mulai kena sakni muchwngtwi abo mo bahan mane bobo sengsa bahan mane bobo nengmani samani bahan mane bobo jodohan abo bujide bahan tamno hin clear khai tini muta-muti seng bujide ne bahan bwthwi tongmani tamno hin what is the meaning of flesh bahan tamno hin abo sengsi bas paso thang soyo bahai hai sawo sakni muchwngtwi tongnai rok sakni muchwngmani abo thwinani lama se boro saka for to set the mind on the flesh is dead bahan bwthwio khari tongmani abo kuthwi ni sawi ni saka clearly o sangsaro khari tongmani abo kuthwi ni sawi but to set the mind on the spirit is life and peace. Pia pholao khari tongmani abongkha pai play lama bekhak sangma insa. Hallelujah. Bahan by phola. Bar 7 clear sairika. Bar 7 clear sairika tam hinai. Bahan bwthwi tongmani abo kaitorni ari insa. Ari mane tamo biruti sabong khana kaiton biruti sabotong David Satan sengsani niyom sengsara je mokol nukmani abongkha kaiton ari amra clear ato purano sairika oba hai tongnai borok kaiton kaham mania noi poriskar Kristoni pholano manya borok ani bisingo jodi Kristoni phola grikhai am Kristoni phola I am not the man of God am Kristoni borok ya poriskar oro se nukha o pasta barso flesh by spirit bahan bwthwi kaitorni phola bahan bwthwi kaitorni phola bahan bwthwi tongkai thwinai bahan bwthwi kok bai tongkai thwinai bahan bwthwi riti bai tongkai thwinai phola bai tongkai thangnai obono no tini o bahan bwthwi tamo pholano sung juri thanglai sung dine duita topic manangka flesh and spirit ek number ka flesh kaitor sausno flesh ota tongdi kaitor sausno phola tongdi hallelujah Amen. kaitor sausno osengsaro ta tongdi kaitor sausno osengsaro tongdi kaitor khani tongdi hallelujah kaitor ni against flesh bahan bwthwi sengsar tamo abo bahan bwthwi ba anthani bahan bwthwi
bahan bwthwi sungjarano hino ang saimano bahan bwthwi tong sitarano hino ang saimano o bahan bwthwi angka ang kaitona ari ingle tongnani nijino proshno khaide noro kaitone ari ingi je tongnai ang sakpang kaitone ari dengi je tongnai na ang kaitone phola tongnai haleluya amen sini poitu khaima tamba sini poitu khaima ka asano sungna singi tongo abon se bara manka tabu Kristo bai kathang tongsani se bin bisingo tongnani haleluya amen ka kaitone ro sabo bahan bwthwio tongnai ro kaitone kaham bi maya nung bahan bwthwio tong tongkha borok bahan bwthwio tong tongkha angma bahan bwthwio tongjaka saimaya ang nibil saimaya bagi saimalaina o bahan bwthwi himani tamo khnadi sudo o rokto mangsa aboya blood and flesh abosmiya bahan bwthwi tamo au bible obonoso khorok sasuk elembak no subai sai yakai sable sai manai ani kokya 2 Corinthians 2:10 only spirit of God can reveal the will of God hallelujah kaitoni phola simisa kaitoni kokno cherwi mano siwo sai mano hallelujah amen ngo flesh simani tamo sung nicho buji sai tongo sung poitu khaimana thina bage khaya sung tabo poitu khai tongma thangna bage si khayo sung poitu khaimane bai khle langmana manna bage si khayo sung o sungsara thang tongmane Jesus Kristo no tui tongna bage si jengro thangi tong aboni bagini Paul sawo Colossae chapter 2 verse 28 29 ang Kristo no piru hallelujah amen ani bising no tongmane Kristo ini Paul sawo verse 29 ani bising no tongmane Kristo sini bising no Kristo tongmana sini bising no Kristo tongmana verse 6 je samani Kristo ni pholawo tongmai tongkhai bo sik tham sung thina bagai to o flesh tamo flesh no saimia bagai sung dini sini kaitorni hani phano sung maya mana sas kebelan no hunto o bahan bwthwi no sinina bagai ang o jagao thanai nor khulok de Colossae chapter 3 verse 5 Colossians chapter 3 verse 5 Kalau saya kok borok baik boleh Colossians chapter 3 verse 6 Colossians chapter 3 verse 5 너를 비신니 어승자니 동목너 마시마 키비나이 시날주 땅만이 동목시들 동만이 삭무터 동만이 한리아 무숭만이 에이 카마이만이 럭너 키비리 카마이말레 딱작 무다이너 수리마 하시 아멘 amen 부지까 플러스 bahan bwthwio sung tak bujina nai dong bahan bwthwi tamo bahan bwthwi hima to sung sai bahan awo tamo English ka tab clear put to that therefore what is earthly in you nung bahan bwthwi himani awo tamo pasta tongo koita tong bisal pasta bahan bwthwi yo je hin himani aro pasta bini meaning tongo number 1 nung bahan bwthwi tong bahan bwthwi ya bahan bwthwi ni meaning tamo what is the meaning of flesh bahan bwthwi tamo prosto tamo bahan bwthwi tamo what is the meaning of flesh ta buji di pasta bahan bwthwi ni ek number ek to tongo sexual immorality sexual immorality sawana duyo tongo impurity tino tongo passion charo tongo evil desire paso tongo greediness eba covetousness buziya English bahan bwthwio tongmani
o borok judi bahan bwthwi tongthai bin thani o upadan ma tongnai o pasta ma tongnai borok ek number no sautam hinoi sexual immorality kaitorni kokthai swng lasinani kroi lasinani poriborte swng kirnasi dorkar te swrwngnasi dorkar hallelujah amen kaitorni kokthai swng lasinani kroi kirnani te lasinani te kirnani te swrwngnani se swng dorkar sexual immorality hamia tomung tongmani hamia tomung tongmani aboni hino sexual immorality nitigoto tui tongyai oniti tui tongoi tongmani aboni hino te kisah kaham kai bujina thangkai abongkha bangla ko bake hino jungpa abongkha pap ek number no abong tangai kaitor obona ek number tu jung saibadia bujire kaham kai tangai kaitor tu abona ang saimaya first number no abor rija nor galasine chapter 5 verse 19 obo naidere first no abo orot sinal chuta mani hallelujah abosi tangai kaitor abona sing first point khaita sengano kisa ek number siana thangka kai tabuk sangsar nainela tirpan অবস্থা নাই নেলা তিব্রাসারন অবস্থা নাই নেলা ও বরং বুড়িছিলার অবস্থা নাই নেলা 18 বছর 13 বছর 12 বছর 17 বছর বেলাই কে অববাই শয়তান সামতাম অববাই বেলাকে